Hello, loi le gol te ho nabonchauvin nikho pha. Chulai hi town hi gave leu hen, hoilai bazar hi ihet nom diu tahsan aumin, hilai Delhi jong ahipon, hilai hi Karbi Anglong Assam Manja, Manja bazar ahin na. Jan hi chu katute khat toh kache lhon a, Galkai a tia chu kavale non lim kahin lah ahin. Tua hi inlang kajot lhon ahitan. Inlang kajot lhon a, tua hi kache lhon a. Tua abula kaum lhon chu hile Charhali ti ho lah ahin. Lai hin sepai ho umin na, ipi thu, ipi lah mai tam kihepon. Thu chu boipi tau hitin, tua kache non hi gave leu hen. Hoilai lai kahin jot pau nam chu kahin seipeh ding ahin. Chulai kah phah lhon chet hi ahile forest gate ahin. Tua hi keiho khojotna lampi lang, langa kapet lhah lhon tan chu lam, lai ho lampi khu na. Nao kache peh kit lhonin, tua hi four way, four way kaphah lhonin, chilang gave leu ta, lang khu hile Longnit, lang khu hile Dimapur lang ho, hoilang lang ham jotna lampi hi kit in na. Tua hi inlang chu kajot lhon ahitan. Laiya four way chu tunaicha ajo theng bep u ahin. Lai lah a Karbi ho, Karbi, Nepali ti ho cheng halou ahin, lai lah a hi gam neite na cheng u ahin. Inlang kiho a, hitia hi inlanga kiche jin gari a. Kenga jong chu che mo hi dipon hijongle. Tua hi abai lama kitia gari a kiche ahin. Hichan chu hung hitante.